norok mangpili nugwi mankha na, naidi twrwk twrwk chol. Jotono ani hamjakma tei chobani chibai yapharo. Tei srapsani bisingo khe chini o block deputation wngwi chini bikhuk machine chengjagwi phano. Haini bagwi kebo dogan pana thangya chini o kuthum laimani jagao joto. Killa Division Tipra Motha kaisa birat chini block deputation. Tipra Motha hoite o block deputation tu timi simi ya, age bo rojak tongo. Tini bishes khe chwng ma romani hinkhe norok joto sai mano Tipra sorkar, BJP bai sorkar. Je hare chini Tiprasarokno Tipra rajyogo thwngwi tongkha, bishes khe chini Kokborok Roman script, abo chini 50 bochor swkang abo chwng andolon khai tongmani, abo chini core issue, abo twi chwng kaisa deputation rinai through BDO to the Chief Minister and Governor. Tei kaisa khe chini village committee 2 bochor lai thangkha, tak poito borok village committee borok nini election khaiya. A belai durbhagyo, kuno desh o mahingya kho, Tripura rajyo betikrom, joto election wngwi thangkha, state government ni assembly wngwi thangkha, ADC wngwi thangkha, municipal council wngwi thangkha, joto election pai thangkha, kintu ADC election, ADC village election khe borok kwcharwi tongo. Omoni borokni uddesho de tini Tiprasarokno unnoti khai naiya borok. Jodi se ADC village election wngkha wngkhlai, chwng rang mannai, sorkar baidho wngwi chwng rang ma rohornai. Abono kwcharwna bagwi BJP sorkar, especially chini Tiprasarokno deprive khaina bagwi, bonchito khaina bagwi borok 2 bochor lai thangkha, tak poito borok election khlaiya. Oboni kaisa proman je borok samani sabka saath sabka bikas, obo kuno ortho wngmaya. Sabka saath sabka bikas khe equally nini ADC village bo naidi, tangwi ADC village election khlaiya. Obono borok sabka saath sabka bikas samani abo jumla, amo tatal. Tei belai important chini core issue, chini Tipra Mothani sisyo netarok, chini Maharaj Pradyot Kishorni netritwe Delhi thangwi tongo borok, Delhi o borok salainai, kok salainai, chini core issue, chwng joto sai mano chini naharmung khe chini long lasting ni bagwi chwng Greater Tipraland, chwng statehood dabi no twi chwng salainai, o chini core issue, kintu bwskango je chwng nang tongmani, especially village committee election, Kokborok Roman script, abono bo chwng ma sanai, tini chwng khnanai, sarwi rogo chwng khobor mannai, ang busu ang khnakha je 6:30 somoyo borok appointment mankha, chini bubagra ano saokha, 6:30 o borok kok salainai, Home Minister department, Home Minister bo kok salainai, tei borok kwbangma borok discussion ni bisingtwi borok tamo khainai khaiya borok chwngno sahornai. Tabuk chini jottono 10 jon chini sisyo neta Delhi o thangjak. Ang phungo kok sakha, borok 6:30 somoyo borok Home Minister malainai, tei arani officer rok borok malainai. Haikhe borok detail borok salainai, borok nangkha khe borok teibo dialogue khlainai, omo waisa paiya, dialogue teibo tongkho. Boni bagwi ang kha kao, chini Tipra Mothani movement, chini nahormung, tabo chwng pokya kho, sara Tripura borok sai mano, je chini Tripura ni Maharaj ni netritwe tak phano chini borok je intellectual group, sikito somaj, kormochari, sikla youth, satro, jottono chini Maharaj no hamjago, chini party no hamjago. Chwng nukha tuktak chini gram rogo, para rogo borok masa musu chini BJP hap tongo, chini Tipra Motha ni chwrai rok ba nini je borok kwrwi borok rok, abo kunu bepar ya. Chwng sai mano 90% borok chwng thanai election o prai 5 lakh ni upor chwng vote makha Tipra Motha. 5 lakh ni upor chwng vote makha. Ono 5000 thangani, 10,000 thangani. Kintu side by side chwng nugwi tongo kwbangma chini Motha bo haino nini Khowai rogo, Simna rogo kwbangma borok habwi tongo. Chini Mothani ekjon thangkha kwlai, ayang buini party ni borok 20 jon chwngno phai ha phaio. Amar kunu bepar ya. Ang obono tini ang belai khusi wngkha, oro tini Killa block, chini Tipra Motha rok block deputation rwnai, chini block deputation omoni uddesho, chini Greater Tipraland dabi o tongo tongo, side by side chini most essential, chwngno besi khe tini BJP, IPFT ni sorkar, chwngno thwng tongmani khe omo se karon, borok village committee election khlaiya, borokni block, borok chairman chagwi, borok adhik sidik khai tongo, corruption khai tongo, jate chini asol chini borok rok kwrwi rokno borok bandai tongo, block ni chairman chagwi, block ni chairman to nominated si, selected si, borok kono elected ya, borok kono power si kwrwi. Jodi si chini ADC election o, VC election o elected khai hwnkhe chini power wngnai, abo se borok kirigo. Naidi boni bagwi tabuk jotto Tiprasa rok, tma wansa, tma Tiprasa je ADC tongnai rok, even BJP tongnai rok bahaino tao deprive wngwi tongo. Aboni bagwi chwng tini sara Tripura rajyo o chwng omo hai khai tongo. Ang khakago chini sorkar, mane BJP sorkar immediately borok consider khlainai chini dabi no. Sur killa o yak jara jaga jaga chwng ta movement choli tongo. Chwng tei movement raknai, twlwk twlwk chwng tei movement kwrak khlainai. Ang khakago chini Tripura borok rok sisa bai di, buji bai sidi. Boni bagwi ang jotono koinai, tini killa ni besibak ang belai hambai maro, oro tini hajar hajar borok kuthumjak. Tabuk chwng block o thangnai, deputation rwnai, tei chini memorandum submit khlainai. Hwnkhe tini phainai ang jotono chini kormi rokno, chini warrior rokno ang haino hai Tipra Motha ni wngwi jotono hambai tei khulumbai kha.